Аштыр ташты паймана түстелгеннің 90 жыл толған. Пайрымға одыр түрен өскен чирін сапландырған кізлерінің сомнары шон алына сығарылғанар. Прайзынан бұрын Иван Штыгашев адылған. Ол мадыр алды түрен. Анын шұртызына чағырылған пұлыңыз орындағы школының музейінде бар. Олғанар Иван Матвеевичтің ер көп неме пілергі қарызып, стезігілі тоқ сапаршалар. Оларының чир соғчылары хан тұсында алдағы тигриптің абызы болған. Олық түсті олғанарына үгіреткен пазашаяшы тоқысынан айғасқан. Худай кенегізін шоғыр тіліне тілбістен. Пазағы жылды Иван Штыгашевке түренінің 155 доллар. Ташты пайманың пазы Василий Шубаев Пукеректі республика сенінде танықтерға, 2016 жылына Иван Штыгашевтің жылы тіпшерлерға, пазы Сибір ил тіп историка культурны форумның пір шардағын мадырда ештірерге шөпнің сұқты. Пүкінге пайрымны темнеп ештіржан комитет көстелпірған, аның тоғызының республика пазы Виктор Зимин үстер. Андық ұлық пайрымның көз күсінде ештірері алдағы шоның көні палғылыстық. Ана ол сұрғылар өзірілді бұнады ешткен шилығды. Надо же культуру хостра правильно кюдрюзрага. И главное, чон, чтоб ними по постоим санкциям все. И чолор хостра надо и энергетики хостры, и экономика хостра правильно ними срулорды пюграга. Совет үлгізі тұзында тигрипте клуб болған. Соның изелерге жетпірғанда аны саяп сханар. По орында Иван Штыгашевтің сөгі жетші. Амды район үлгілерінің паза таштықтаға тигриптің абызы Роман Аданың алнында. Мұнда археология тоқыстарын ештіріп, Иван Матвеевичтің сөгін начале тұқтапсалар бүгін тұрша. Ал ұртызында тізен тұршайдан на тигрип тұрыпзар. Ол шон көзінен бұдырлер. Матерде тигрип хажанох керектіп санапшалар чуқтақжалар. Кештеніз шитеріне хоми керектерден арачылер шоны біріктірер. А если кызлар чилшчалар, олар жы пыр сақышты бол партчалар. Значит, пыр кызы чақшы сағын жы, ол сағы жын жы басы кызы ғып чоқтан. И сақча ол чақшы немі, кызлардың чүріктарында, наверное, халық. Ташты пайманың ұстық баста Иван Штыгашевтың пайрымнақ түрен күнін тұрстық танық терпегінің өнетін программа алып сұхан. Аны хостыры, мадыр алды, көп алызығылар болғылып арары көрілші.